Nah ini pondok teman-teman, bekas yang masih kemarin. Airnya berantakan. Memang besar. Besar teman-teman. Hajar. Ini ada ya. Situ ada. Halo teman-teman, bertemu lagi kita hari ini ya bro ya. Ya. Nah udah lama kita nggak ngonten teman-teman ya, kurang lebih kemarin lah kita baru upload ya sebenarnya. Tapi kita kemarin itu nguploadnya buat videonya itu sekitar semingguan yang lalu. Jadi hari ini kita mau berangkat karena banyak sekali request dari teman-teman ya Mas Megi ya. Iya. Di video saya sama Mas Megi yang di di desa yang tertinggal kemarin bro ya. Iya. Nah jadi hari ini saya bersama Mas Ekor juga Mas Megi mau ke sana. Jadi kita 3 orang hari ini teman-teman. Iya. Kemarin kan kalau saya sama Mas Megi ya banyak sekali lah sesuatu yang kita temukan bro di sana. Ada gangguan lah sedikit. Jadi malam ini dan malam seterusnya kita akan sama Mas Eko karena Mas Eko ini ya orangnya pemberani teman-teman. Jadi kita uji aja mentalnya di sana nanti atau nyalinya gimana ya bro ya? Uji nyali. Kalau enggak lemah. Di sana itu teman-teman, desanya itu tertinggal, terus kita coba-coba nyari ikan juga di sana bro ya. Iya. Kita camping di desa tertinggal tersebut teman-teman. Nah Mas Eko ini lama nggak ikut karena dia sibuk ya, maklumlah. Lurah bro ya. Iya. Cucian banyak, cucian piring sibuk. Ini kades kita teman-teman. Kades hutan. Kades hutan kita lah. Oke, kita menuju ke spot teman-teman. Iya. Jadi kita ini ya 3 sampai 4 hari ya bro ya. Iya. Oke lah, ini terus videonya teman-teman. Oke. Kita lanjut. Kita lanjut teman-teman. Next. Jalannya, Aduh, yang satunya duluan lagi. Mas Eko udah dulu. Dia nggak Tinggal. sabar katanya bro ya. Sabar. Jalannya bukan main. Main. Turun naik. Wah, keren sih. Ada pohon durian. Pohon durian. Nah ini kita udah mendekati spot teman-teman. Dekati. Ini udah lokasi. Iya ada lokasi. Karena ini ada pohon durian. Sana itu bermacam-macam buah-buahan bro ya. Ini udah mendekati desa yang tertinggal teman-teman. Di depan sana tadi masih kau udah duluan. Ya nggak sabar katanya. Ingin lihat di sana. Oke lah kita lanjut. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya teman-teman. Yuk. Keren. Go. Nah ini teman-teman. Ada bekas orang juga yang kesini ya bro ya. Baru-baru ini kayaknya. Iya baru ini mungkin 2 sampai 3 minggu yang lalu. Itu bekas apa nih? Ini bekas dia masak nih. Wah, masak apa itu Iya. di dalam situ? Ini Masak nasi nggak mungkin ya? nggak mungkin masak ini. Masak ikan. Masak ikan Bisa. mungkin. Ya. Soalnya tujuan orang sini kan mungkin nyari Iya, ikan. nyari ikan. Ini pasti bekas dia masak ikan mungkin. Tuh bekas Soalnya dia. ya sungainya bawah situ bro ya. Iya dekat. Tuh. Dan pondok hutannya itu atau pondok Iya, rumah orang yang rumah tertinggal itu di situ teman-teman. Iya. Lumayan jauh sih dari sini, masih kurang lebih ya 15 menit lah. Iya. Oke kita lanjut bro. Lanjut. Oke. Nah ini pondok teman-teman, bekas yang masih kemarin. Tapi Mas Eko tadi kemana ya? Iya. Kok? Mana? Jangan-jangan dia nyasar bro. Sini bro, tempatnya arah sini. Loh. Kesasar dia bro. Waduh. Ini bro. Tiba-tiba dari arah sana. Waduh. Pasti Mas Eko ini masuk Ngikutin ke arah, air kayaknya nih. iya ke arah kanan tadi. Salah jalan bro ya. Pantasan nggak bisa ketemu. Pantasan kita nggak ketemu teman-teman. Mas Eko ngikut air. Oke lah. Ini dia pondoknya. Iya. Kayaknya nggak ada sih bekas orang di pondok ini bro ya. Yang baru-barunya. Iya yang baru ya. Tapi yang di sana tadi ada bekas orang, tapi dia kayaknya nggak kesini. Nggak kesini. Nah, Ada sini buah bro, itu. Buah itu banyak sekali. buah limau ya. Jeruk apa limau ini? Limau nipis. Limau nipis. Itu bisa kita manfaatkan.
Sungainya wah tinggi sekali bro. Semoga kita bisa dapat ikan di sana. Ini bisa masuk enggak? Bisa sih kemarin. Bisa. Coba aja. Coba aja. Tuh kan. Gelap. Mantap. Masuk aja nih ya. Oke. Oke, assalamualaikum buat penghuni di sini. Kita numpang nginap, bro ya. Numpang nginap. Permisi. Permisi. Main gelap. Oke. Waduh. Waduh, gelap ini. Masuk ini. Ini. Gelap ya. Gelap. Enggak juga. Bisa aja. Bisa aja. Ya. Iya. Nah, inilah bro keadaannya di sini. Tadi Mas Eko lewat bawah ya ternyata. Ya, lewat bawah. Pantesan nggak ketemu dengan Mas Eko ini. Perasaan. Nyasar. Kalau nyasar bahaya ini. Bahaya. Repot jadinya. Repot ini. Nah di sini kemarin saya mau lagi tidur dan suara itu dari arah sana bro ya. Dari sana. Iya. Terus suara orang jalan itu meliling dari belakang sini. Wah, ada dapurnya sih. Ada. Nah, Semoga kita aman malam ini bro ya. semoga Dan aja. semoga Mas Eko bisa dengar gangguan. Karena dia penasaran. Jangan tidur satu malam. Jangan-jangan Itu yang bunyi. ini Iya. kepala. Ini yang sempat kita review Iya kemarin ya. kemarin. Iya, itu Itu kepala apa itu? monyet. Kalau babi itu bro. Babi hutan. Bukan ya. Itu apa? Bicang. Juga itu. Tahu. Karena kelamaan. Nah, ini nggak boleh diganggu sih ini sebenarnya. Itu ada penghuninya di Ya. Oke lah kita istirahat. Mungkin kita akan ngopi-ngopi di sini Siap. teman-teman. Setelah itu kita lanjut berkegiatan. Apakah kita nyari ikan atau seperti apa nantinya? Iya. Ikuti terus saja videonya. Sampai nanti malam pokoknya sampai selesai video ini. Ya. Kita bakal seru-seruan. Hah. Oke, kita ngopi teman-teman. Ya. Dan ternyata di situ kayunya apinya basah. Jadi untunglah saya bawa kompor jadi kita ngompor aja. Ya. Masak aja walaupun kayunya basah nggak ada masalah. Kita masak apa? Ngerebus air ya bro ya? Rebus air. Ngopi manja ini. Ini kayaknya basah. Iya masak. Mungkin Oke, kita ngopi sambil makan snack sambil santai dulu istirahat bro ya. ya. Jadi setelah ini baru berkegiatan, entah itu kita nyari ikan, entah apalah nanti. Iya. Pokoknya berkegiatan lanjut terus. Oke. Jadi ikuti terus videonya. Oke, mantap lah. Hit. Tinggal ngopi. Nah. Jangan terlalu banyak gula. Tapi banyaklah kopinya. Bukan kopi. Kalau banyak gula bukan ngopi namanya. Iya. Gula. Kopinya langsung kita ajar sini aja bro ya. Karena cangkir ternyata lupa. Oke. Segar bujur. How? Kita ngopi. Berangkat. Mancing. Nah ini teman-teman, kita berangkat mancing dulu. Ya. Ikan. Tadi udah ngopi selesai ya bro ya. Ya. Istirahat udah selesai. Saatnya kita berangkat mancing nyari ikan teman-teman. Iya. Semoga berhasil untuk lauk malam ini. Ya. Dan nanti malam kita masak sambil santai-santai ya bro ya. Ya. Buat malam bos ini ya. Ya. Kali ini bro. Daripada nggak ada dapat ikan bro ya. Jadi kita petik Nah ini dia teman-teman. tanaman apa ini? Pakis. Kalau di sini nyebutnya Paku ya. Nah ini dia. tapi bukan paku di pasarannya. Iya bukan. Ini sayur yang sangat-sangat nikmat teman-teman. Iya.
kalau mau cari sayur ini harus ke hutan dulu kita. Dan sayur ini di pantai khususnya. Iya, santai. Rasanya enak ini. Iya. Kita masak aja ini bro. Apalagi kalau sama ikan bro, enak ini di sup. Iya. Semoga aja itu bisa nangkap nanti. Biar kita bisa makan ikan sama sayur ini. Sayur yang lumayan langka nih bro ya. Iya. Kalau di kota Mungkin nggak ada ya bro. ada di kota ini mungkin. Sayur mayur. Ini dia. Ini dia. Wah. Itu ada ya bro. Ini udah tuh. Lumayan lah. Nanti kita cari apa tambahannya. Hilir ya bro. Ya sih. Mancing aman. Oke, kita cari lagi nanti teman-teman. Oke. Yuk. Gimana masih ada bro? Masih bro. Memang banyak Masih. ya. Ini kita ke arah hilir. Mancing dan nangkap di sana. Jadi kita nyari pucuk ini banyak harus untuk sayur. Enak ini kayaknya. Ini lebih enak daripada ayam bro ya. Wih, Kalau nggak percaya coba aja nih, Coba cari aja. aja pucuk pakis. Kalau nggak percaya ini lebih enak daripada ayam. Kita lanjut lagi. cari di Google ya. Pulang cuy. Oke. Nah ini kita dapat pucuk pakis teman-teman. Nah ini dia pucuk pakis. Banyak. Banyak cuy. Orang kota mungkin nggak pernah makan kayak gini ya. Iya. Ini enak sekali. Apalagi kalau kita dapat ikan sebenarnya tadi tambah mantap. Sayangnya ikannya nggak ada. Enggak ada. Tapi ini udah lebih dari cukup. Kita juga bawa ini bermacam-macam makanan di sini intinya. Tapi kita nggak usah masak ini makanan ya. Ada Iya. ikan juga, kita bawa ikan kering. Terus sama apa? Daging juga, daging yang saset bungkus. Nah, Tapi kayaknya ini lebih enak bro ya. enak ini. Ini udah selesai teman-teman. Ini bumbu-bumbunya. Biar rasanya ini lebih nikmat daripada ayam. Inilah bumbunya. Kita nggak usah pakai bawang merah agar dia terasa lebih kayak geprek-geprek ayam geprek gitu ya. Jadi di sana Mas Eko itu ada masak apa bro? Nasi bro. Masak nasi. Jadi kita pakai 2 tungku ya. Iya. Mas Eko tunggu di sana masak nasi. Saya masak di sini agar cepat karena lapar. Lapar ini bro. Kita masak dulu cuy. Ini kita pakai minyak yang margarin aja karena minyak mahal. Dimana-mana itu kalau mahal kita harus hemat ya. Entah itu minyak, entah itu apa. Nah, kan? Ini aromanya keluar kalau margarin ini bro ya. Iya. Ini mungkin yang tambah sedap. Iya. Nah kan baru ini. Tuh. Bawangnya wih. Gimana bro untuk urusan aromanya? Wah, benar bro. Nyengat dong. Ini yang tidak kalah penting juga untuk masakan sayur ini harus santan. Kalau ada ikan lebih bagus lagi ditambah ikan.
Tapi kalau nggak ada ikan ya, ini emang cocoknya sama ikan nih pasangannya. Cemplung aja bro ya. Iya. Ah, Ya, beda bro. enggak sih kayaknya harus 2 kali masak. Tapi kalau dia udah lama-lama kayaknya enak aja bro. Tunggu aja. Aroma. Wih, wih. Aduh, airnya bro masukkan sini. Bro. Lagi. Iya gitu. Terus aja. Iya, terus aja. Iya, iya. Nah, Tuh dia. jadi setelah ini matang baru yang satunya lagi nanti. Mantap. Kan. Ah, cuci tangan bro. Kecolongan ini. Kecolongan. Oke, nah teman-teman, jadi kita udah masak semua ya. Iya. Nah ini Sederhana aja ya. sederhana tapi ini rasanya luar biasa sekali teman-teman. Karena di desa kita makannya sering makan ayam, makan apa ya. Jadi kalau di sini kita cari sensasi yang mantap. Iya. Pucuk apa ini? Pakis ya. Is Ini sangat jarang sekali ini. jarang ditemukan. Ya, ditemukan nih. Kalau kita nggak susuri pantai ke arah hulu kayak gini ya bro ya. Iya. Mungkin nggak dapat pakis kayak gini. Oke. Panas. Hmm. Nah, ini luar biasa sekali teman-teman. Ya. Kalau dibandingkan ini lebih enak ini daripada ayam karena memang berbuah. Iya. Pas ya? Iya. Menurut saya itu. Karena kalau makan ayam tuh kan sering. Kecuali ayam kampung ya. Kalau ayam kampung tuh Jarang. keras, Tapi enak. tapi enak. Kalau makan pucuk pakis ini setahun sekali Iya. mungkin. Setahun sekali. Bahkan nggak pernah ya. Iya. Kalau nggak ke hutan, Dan dia juga jarang bro ya. ya itu pun ada Musim ya. Ya ada jenis sungainya juga yang ada pertumbuhan ini. Musim dia nggak ada. Biasanya ini kan dimakan sama binatang ya. Hai. Oke, nah teman-teman, jadi sekarang udah jam 8.51. Saya dan Mas Eko dan juga Mas Megi mau masak ini dulu ya, Ya. Apa itu? Mutiara. mutiara. Sagu mutiara. Jadi kita mau bikin cemilan malam teman-teman. Ya. Sagu mutiara kita kombinasi sama ini santan terus sama susu. Ya. Ini rasanya gimana? Kita juga nggak tahu bro ya. Ya. Nantilah kita lihat. Ini pakai air. Pakai air nggak bro ini bro? Pakai. Pakai ya. Saya ambil dulu ya. Enggak sedikit aja airnya biasanya. Pakai banyak ya. Iya. Langsung tuang airnya kah? Airnya dulu pak. Iya. Airnya dulu. Oh Ini. bro. Jadi malam ini kita sambil santai teman-teman, sambil menikmati makanan juga ya bro ya. Ya. Kurang kah? Nanti aja namanya. Nanti aja. Nah, ini kan. Ini baru masukkan ini ya. Iya. Nah. Jadi setelah ini mengembang, si sagunya itu baru kita masukkan Susu. susu sama ini Santan. santan. Kayaknya enak ya. Iya. Jadi kita nikmati sambil kita ngobrol santai nanti. Kayaknya kita bakal begadang nih teman-teman. Terus di luar sana ini kondisi bulan tuh Sangat terang ya, Terang. purnama mungkin Ya. teman-teman malam ini. Kita nggak tahu juga, nantilah kita keluar ya setelah santai-santai nanti menikmati suasana malam juga di luar ya kita. Terus di dalam juga Menunggu. jangan lah bro. Jangan sembarang ngomong bro, nggak boleh. ada sendok kita.
Ini kayaknya lama ya bro ya, enggak juga ya? Enggak juga. Kayaknya saya pertama kali juga nih masak ini apa, sagu mutiara. Rasanya pun saya nggak pernah tahu ini gimana. Kita coba aja ya nanti gimana rasanya. Udah. Tutup ya. Iya, tutup. Sampai airnya mendidih. Oke, jadi kita ini udah banyak lokasi camping teman-teman sebenarnya. Ke lokasi yang kemarin bro ya, yang kita dapat ikan itu bagus juga, cuman kondisi jalannya nggak memungkinkan teman-teman untuk ke sana karena sekarang ini lagi musim hujan. Nggak tahu juga, padahal ini sebenarnya harus memasuki musim kemarau bro ya. Iya. Tapi sekarang ini nggak ada kemarau sama sekali teman-teman, malah hujan bertubi-tubi. Hujan badai. Ya, jadinya nggak bisa ke lokasi sana kita teman-teman. Makanya ini Pak Kades juga penasaran teman-teman ingin kesini, makanya kita ajak kesini aja bro ya. Iya. Kayaknya pernah dulu Pak Kades kesini ya? Pernah ya? Pernah apa enggak? Nggak pernah kayaknya bro. Nggak pernah kayaknya. Nggak pernah ikut Nggak Pak Kades. pernah ya? Iya. Jadi sejauh ini nggak ada apa-apa ya bro ya, Iya. aman sih teman-teman. Cuma ada Iya. terang bulan. Kalau saya sama Mas Megi kemarin pas makan aja udah ada bunyi di udah sini. ada, iya tuh di arah pojokan sana teman-teman. Terus pas malamnya ada yang kayak ini orang jalan di sini. Malam ini semoga aja aman ya bro. Iya. Semoga, dan semoga kita bisa dapat ikan nih malam besok teman-teman. Kalau malam ini kayaknya enggak, soalnya airnya tinggi, dan juga saya ada pasang tajur dikasih sedikit tadi di bawah. Coba-coba aja. Nah, mendidih bro. Iya. Jadi belum mengembang. Iya, belum ngembang. Itu mendidih nih bro. Iya. Langsung cemplungkan susunya. Iya. Dibuat juga ya. Iya. Aja. Ini tambah kental kayaknya ya. Iya. Susu kental manis. Terus santannya lagi. Nah. Ini terlalu banyak santannya. Ya, tuh. Inilah dia hasil jadinya bro. Nah, Sampai dia matang-matangnya. wih, Aromanya. ngeri. Jadi kita tinggal tunggu aja bro ya. Iya. Setelah ini matang baru kita santai-santai ngobrol di sini. Iya. Ini nggak lama lagi ya bro. Ya, Sekitar 2 menit lah. ya kurang lebih 2 menitan Iya. selesai. Sampai ini apa? Yang putih-putihnya hilang. Iya, Bang? hilang. Itu berarti dia matang ini, putih-putihnya ada sedikit lagi. Oke, tetap ya. Kita tunggu ya. Saatnya tutup lagi. Oke. Coba dulu. Nah, ini kan yang putih-putihnya udah hilang, Iya. jadi dia udah matang ya. Kejadiannya seperti itu ya. Iya. Warnanya merah gitu. Pekat lagi. Cut. Pas. Pas. Mantap. Ini makanan jadul bro ya. Iya. Dulu itu saya ingat waktu masih kecil sering makan kayak gini. ya. Waktu pas tanam padi ya. Iya. Dalam padi di ladang. Dan sekarang kita ulangi lagi, oke? Iya. Oke. Kita santai aja bro sambil ngobrol-ngobrol gini kita makan ini. Takar. Tuangkan. Bakar itu ya. Takar. Aromanya bro. Udah ya. Ya. Ah itu Mas Megi itu ngapain tuh? Ngapain bro? Buat sendok. Bikin sendok bro. Oh, bikin sendok untuk makan ini. Ya. Punya kekurangan. Saat-saat yang ditunggu. Inilah makanannya, cemilannya teman-teman. Kita pakai ini apa? Nabati untuk bingkisan di pinggiran sini. Mantap. Tuh, Bagi dulu. ini termasuk makanan Mahal. mahal jadul juga.
susah ya ngedong. Kayak kan kita helak itu mengganggu itu kita sama dan bulat tuh. Oke lah, kita makan. Ya. Gimana bro? Wah, Luar biasa ya. keingat Keingat Pas. masa lalu ya. ya pas makan yang ini. Wah, langsung di Langsung kepala. selebel. Ya, selebel di kepala. Wih. Oke. Gila. Gila, Bu. Cewek, Bro. Gimana? Bawa itu kamera. Nah. Itu aku udah. Dor, enggak tengok. Dia jauh dok jelas. Ya lah, jangan dihiraukan Iya. teman-teman. Yang penting kita lanjut. Untuk makan enak. Jamai kamu dulu nanti dia. Bukan do, pertama ke do. Dalam lo ke hulu. Jamai bujur. Era pelak luman ke do. Pero Pasti ada malat ke do. dulu. Merengan itu ke do. Gimana ada malat ke do. Dan kemudian apa? Namanya oke sama apa? Nama jenis ya kan? Melat. Oh, malat. Suara ke ikan bawah atau enak. Oh. Melat teror. Cuma tinggal ngetek. Hmm. Kalau tinggal dulu nipuk tek. Melat teror kan diulah kut kelas tikus kan. Melat kan malah itu mulai. Gitu. Begah. Lumayan. Banyak. Boleh. Baik. Ada lagi teman suaranya. Iya, kalau misalkan kalian bisa dengar. Iya. Ini belum pernah ya. Bang? Dia belum bernama ini sebenarnya. Bulan sangat terang sekali di luar teman-teman. Nanti kita coba keluar ya, ke luar sini bro, keluar rumah. Kita bawa kamera teman-teman. Santai-santai juga di luar nanti. Kita mau lanjut makan dulu. Setelah ini kita keluar teman-teman. Ya. Oke. Nah teman-teman, jadi ini kita mau cek keluar ya Mas Eko ya. Iya. Mau cek keluar ke arah yang ada suara tadi teman-teman, ke arah situ. Sekalian juga kita mau lihat tajur di Oh iya ya. di apa di air ya, sama pancingan juga di sana masih ada umpannya tadi, semoga berhasil. Daerah sini bro tadi suaranya bro. Daerah sini ya. Iya. Oh iya. Memang teman-teman, kemarin juga yang saya mau lagi dari arah sini juga bro ya, Iya. ke arah sungai ini. Tok saja arah ini kan. Karena tidak lagi tok dia kan ham. Oke. Kita ronda dulu bro ya. Ya. Kondisinya terang nih sebenarnya ya. Oke, mantap, mantap. Benar-benar purnama ya bro ya. Iya, tuh. Terang menderang. Itu bulannya lumayan besar gitu teman-teman. Ya. Karena Ini kalau bulan purnama ini apa artinya bro? ya, biasanya kan Satu asap. hewan-hewan itu berkeliaran ya. Satu A. Tuh berkeliaran Mas Iya. Eko. Kita lihat pancing dulu ya.
Gimana? Kena. Wih, kena, bro. Kena. Kena ini teman-teman. Oke. Ah. Ikan ini. Kelihatan nggak bro? Punya saya ini kena bro. Kena juga ya? Ini besar ikannya bro. Mana? Ini. Kena. Nyemplung aja. Besar bro. Ini punya Mas Eko besar ini. Aduh, nyangkut nih. Nah ini dia. Pancingan Mas Megi nih. Mantap ini. Oh. Oke. Baung bukan juga. Bukan ikan apa ini bro? Enggak tahu ini. Kayak Bagarius ini. Kena bro? Kena. Nyangkut. Jangan-jangan ini ikan apa ini? Telan. Telan. Tuh. Belit. Ini terlalu jauh juga ini. Nyemplung aja. Jangan bro. Dalam. Di anu bro. Ini Tunjukin dari kayu bro. Tariknya bro. Nah ini pancing Mas Eko ini teman-teman. Kayaknya besar kenanya. udah lepas nih. Melawan bro. Besar kayaknya ini bro. Besar bro. Aduh, saya digigit undang. Ini proses pengambilan ikan ya. Tarik bro. Udah. Memang besar. Besar teman-teman. Hajar. Nah ini. Apa itu? Coba tebak. Coba kalian tebak ikan apa ini. Jangan diangkat. Ini Jangan dia. disenter. Kelihatan nggak bro? Gitu aja. Jangan disenter. Ini teman-teman. Matikan aja. Nah Oke. ini ternyata hasil pancingnya Mas Eko. Oke. Wow besar. Lumayan bro. Gila. Kita udah kenyang ya. Baru ikannya kena. Sayang sekali. Ah. Ada 1 kiloan ya bro. Iya. Kalau di video ini pasti kecil ya. Kalau nyatanya ini ikan baung dan nah ini Panjang ini. siripnya panjang ini. Oh, ininya panjang. Baung. Oke lah. Mantap. Ternyata tidak sia-sia. Ada hasil. Berarti besok pagi kita ini. Lebih banyak. Iya pasti banyak ini kenanya. Kita cari cacing aja ini pasang di sini bro. Oke. Lauk untuk besok. Mantap. Besok pagi kita makan ikan teman-teman. Oke, kita lanjut ke pondok. Oh, tapi ini kita pasang lagi ya pancingnya untuk kita lihat besok teman. Setelah ini kita lanjut terus santai-santai dulu. Kalau nggak ada masalah dan aman aja, kita langsung tidur aja nanti. Terus videonya. Mantap. Bulan purnama. Oke, nah teman-teman sekarang kita udah di rumah. Iya. Tadi udah lihat tajur ya. Jadi katanya Satu ya yang besar, satu yang kecil. Tapi yang kecil ini kita lepas. Jadi kayaknya aman sih teman-teman. Jadi kita tidur aja. ini udah pas jamnya ya. Iya, pas jam tidur nih. Nah, udah jam 11 lewat 17 teman-teman. Oke, tidur. Selamat malam ya bro ya. Malam. Sampai ketemu besok pagi teman-teman. Iya. Tapi ini kita update terus videonya. Siapa tahu nanti malam kan ada sesuatu yang terjadi atau apa. Semoga aja tidak ya bro ya. Iya. Jadi kalau ada sesuatu ya kita update videonya teman-teman. Biar teman-teman juga bisa menyaksikan keseruannya. Jadi semoga aja tidak ada terjadi apa-apa. Aman. Intinya kita bisa tidur dengan nyenyak sampai ketemu besok pagi. Kalau ada sesuatu kita bakal update videonya lagi ya bro ya. Oke. Next. Oke. Wih. Hadap nggak ngantuk? Ada. Engkau. Halo, nah ini teman-teman jam 2.41 hujan. Ini masih kau masih tidur. Bangun woi, bangun. Hujan. Woi, bangun woi. Oh. Ini bangun. Woi. Hujan bro. Nah, bocor. Oh, ini bocor teman-teman. Bocor.
bocor. Air dari langit mengalir. Malam. Oh, motor. Oh, ini air dia. Ini masih kau. Bocor. Oh, kita lagi ngecek tempat untuk tidur teman-teman. Jadi kita ngungsi ke dalam situ. Kalau ngungsi, ini Mas Megi lagi bersih-bersih. Jadi kita berpindah ke dalam kamar sini ya bro ya. Ya. Ini agak kurang bocornya. Iya, berarti bisa tidur di sini ya. Iya. Jadi kita tidur di sini teman-teman loh. Ini terlalu bocor di sini. Namanya ada ya. Resiko aja. Di luar sana itu hujannya lebat sekali teman-teman loh. Mengungsi kita tengah malam. Oh, ini basah semua dah. Oh, banjir ini arah saya di sini. Oh, itu air semua situ. Ini jarak kepala masuk ke air. Kalau tinggi air juga. Dan di sini air juga teman-teman. Betul. Oke. Semoga kita bisa tidur nyenyak lagi setelah ini. Kalau terjadi sesuatu kita bakal update lagi videonya teman-teman. Semoga hujannya cepat reda agar kita bisa tidur nyenyak. Sampai jumpa besok pagi bro ya. Ya. Besok. Oke teman-teman, selamat pagi. Nah ini dia. Ini masih tidur. Dan di luar sana udah terang. Oke, setelah ini kita mau lihat tajur dan kita mau masak juga. Tapi kita lanjut di part 2 nya teman-teman. Jangan lupa saksikan part 2.